jiu tong yie gengh maiv orn-lorqc, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Ziouv beiv gengh ceix fuqv bun yie maiv baengh orn, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau-faaux nyei dorngx. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. O za'gengh longx haic caux Yesu juangc jauv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie nyei jauv gengh jangx weic Ziouv zoux dangh ziux, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie gengh maiv zuqc nzauh, yie gengh maiv gamh nziex, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie gengh duqv baengh orn weic Ziouv nitv jienv yie, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, Ziouv duqv singx nqoi yietc zungv nyei waaic sic. Kaux Ziouv, kaux Ziouv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei buoz gouv jienv. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yie maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh mengh, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz-mingh. Haaix dauh corc ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh ndaangc nyei. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc mienh. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, baamh mienh zungv buangh hnangv naaiv. Buangh zuqc naanc zingh hnangv domh mbiungc nziaaux buonv wuov. Maaih maaih haaix dauh haih tengx duqv yie? Maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, benx ziangh daaih tengx hnyouv mauv nyei mienh. Ganh huingx nzuonx daaih kaux Ziouv Yesu nyei en, bun Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc. Kaux mbuo nyei Tin-Hungh, kaux mbuo nyei Yesu, Ziouv se dongh domh baengc wuonv haic. Yesu dongh Tin-Hungh, Ziouv ganh dongh domh qaqv, tov bun qaqv yaac zoux torngv baaih ngaengc jiex. Yangh naaiv jiex yie ganh nduqc dauh, maiv zuqc mborqv jaax, weic Tin-Hungh maaih lingc jangx jiex naaiv nyei qaqv zaux zuiz, tov Ziouv caux yie dongh yiem. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, yaac zorqv mbuo mangc taux we can trust an unchanging God. Kaux maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh oc. Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc, Hebrew Sou 13 zaang da'8 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Da'1 yiemc mbuo doqc taux oc, gorngv taux gorngv kaux maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh naaic, Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc Ging-Sou naaiv hnangv naaiv gorngv, maaih deix kaux ninh mbuo nyei mborqv jaax cie, maaih deix kaux ninh mbuo nyei maaz, mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo haih kaux Tin-Hungh oc? Yiem Hebrew Sou 13 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc yiem ninh zoux nyei sic, yiem ninh gorngv nyei waac. Oc, weic naaiv mbuo haih kaux duqv wuonv yiem goiv yienc nyei lungh ndiev oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, meih en gengh longx haic, nziex jienv yie mbuo. Ziouv, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo saauv taux Ziouv nyei en gengh saauv maiv hingh. Zaangc Diex, mv daan hnangv bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh hnangv, mv baac bun yie mbuo koi yie mbuo m'zing daaih hnangv mouz laanh mienh gorngv taux nor, yie mbuo maaih m'zing nyei mv baac mv zeiz dauh dauh haih mangc duqv buatc. Bun yie mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv zoux nyei gong liuz, bun yie mbuo benx buonc caux jienv juangc jienv zoux gong, Zaangc Diex. Yie mbuo benx meih nyei gong-mienh, benx meih nyei ndeic, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo fuqv wuom nyei mienh fai mv gunv yie mbuo zuangx nyim nyei mienh fai oc, mv baac yie mbuo hiuv duqv nduqc dauh Ziouv haih bun hlo daaih. Mv zeiz bangc kaux qaqv, mv zeiz bangc kaux banh zeic, mv baac mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc Ziouv koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv hnangv. Yie mbuo zieqv duqv naaic nyei. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh haih buatc taux Ziouv nyei waac, haih hiuv Ziouv, haih hnamv Ziouv, haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Naaiv yie mbuo nyei mouz deic yiem yie mbuo nyei maengc aqv. Mouz laanh mienh mouz deic hnangv nor. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv weic naaic, weic zuqc yie hiuv duqv Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih kaux dongh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Hnangv yie mbuo baaux nzung nor, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh mv goiv yienc. Zaangc Diex, meih gorngv nyei, meih zoux nyei maiv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo haih kaux duqv wuonv meih, Zaangc Diex. Meih zoux yie mbuo ndaauh kaux dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo maengc zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, yie mv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo haih mingh lorz Ziouv, Ziouv nyei buoz haih ken jienv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo kaux Ziouv, Zaangc Diex, Ziouv haih bouh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo buangh zuqc nyei sic haih heng njiec, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv daaih ninh mbuo kaux haaix nyungc? Mbuo buatc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo kaux ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix kaux zinh nyaanh, maaih deix oc kaux ninh mbuo biauv, maaih deix kaux ninh mbuo cie, maaih deix kaux ninh mbuo gong, maaih deix kaux ninh mbuo ganh nyei qaqv, maaih deix kaux ninh mbuo banh zeic, maaih deix kaux ninh mbuo hmuangv doic. Yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev oc, mbuo buatc nyei, ninh mbuo mv maaih cie, mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh mbuo maaih maaz, ninh mbuo maaih cie. Hnangv mbuo zinh ndaangc hnoi nor, maaih deix ninh mbuo kaux ninh mbuo ngongh, maaih deix kaux ninh mbuo biauv, kaux ninh mbuo gong, kaux ninh mbuo ndeic, kaux ninh mbuo ndau, kaux ninh mbuo ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, mbuo ei Ziouv mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi njang hnoi mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo kaux haaix dauh oc? Mbuo horpc zuqc kaux Tin-Hungh hnangv Hipv^lu Sou nor. Mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic mbuo buatc oc, gengh mv wuonv yaac aav. Mbuo buatc lorqc, mv wuonv nyei aqv. Mbuo mv haih kaux hungh jaa oc, hungh jaa yienc jienv mingh. Mbuo yaac mv haih kaux gong oc, gong yaac yienc jienv mingh. Mbuo mv haih kaux zinh nyaanh oc, mbuo buatc zinh nyaanh yienc jienv mingh. Mbuo mv haih kaux mienh oc, mbuo buatc mienh yienc jienv mingh. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc, dongh mbuo haih kaux duqv wuonv yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih nyungc-nyungc nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh caux ninh nyei waac naaic dongh mbuo haih kaux duqv wuonv hnangv. Mv maaih cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc kaux duqv wuonv oc. Weic zuqc Yesu mv goiv yienc, mbuo haih bungx hnyouv ninh, bungx hnyouv ninh gorngv nyei waac, bungx hnyouv ninh zoux nyei sic. Yesu se ziepc zuoqv nyei oc, ninh hnangv haaix nor gorngv, ninh hnangv wuov nor zoux. Weic naaiv mbuo haih kaux ninh. Ninh gengh ziepc zuoqv nyei oc, bun mbuo jiex daaih. Ninh ziepc zuoqv nyei ih hnoi, ziepc zuoqv nyei bun hoz nqaang nyei sic. Weic naaiv mbuo haih kaux ninh. Ih hnoi ninh yaac ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei maengc oc. Corc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh gengh ziepc zuoqv gorngv mbuo mv zieqv duqv hnangv. Tin-Hungh naaic ninh zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo ganh leih go ninh hnangv. Mbuo ganh mangc nzuonx a'hnoi, mangc nzuonx jiex daaih norm buoqc zaangc, mangc nzuonx daaih wuov norm hnyangx, mangc nzuonx daaih wuov norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc jiex daaih ziangh hoc, corc mbuo mangc nzuonx ndaauv deix lorqc, jiex daaih wuov hnyangx fai ni, jiex daaih wuov gitv lungh ndiev fai ni oc, mbuo buatc duqv cing Tin-Hungh ndongc haaix longx bun mbuo nyei maengc. Weic jiex daaih nyei sic ih hnoi mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc ih hnoi nyei sic njang hnoi mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor, baamh mienh mv maaih Tin-Hungh naaic, ninh nzauh taux njang hnoi sic camv gorx. Mv baac mbuo sienx dauh Tin-Hungh gorngv mbuo nzauh taux njang hnoi sic zoux cuotv haaix nyungc? Yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi mi'aqv. Njang hnoi sic naaiv maaih njang hnoi, dongh hiuv duqv njang hnoi dauh Ziouv goux jienv nyei. Ndaangc mbuo oix hoqc taux dongh mbuo hoqc nyei ih hnoi oc, yie maaih buo joux waac yie oix naaic mbuo. Mv deix buo joux waac mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv cing yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv joux waac mbuo mangc taux oc. Da'yietv joux waac oc, mbuo haih kaux haaix dauh? Corc mbuo mangc jienv guaix fangx linh nor, da'yietv joux waac ninh naaic taux hnangv nor, mbuo oix kaux haaix dauh? Mbuo haih kaux haaix dauh oc? Dau nyei waac hungh hec gorx, mbuo haih kaux Tin-Hungh oc. Jiex mingh wuov kang fangx linh wuov oc. Mbuo haih kaux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo haih kaux Zaangc Diex. Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc gorngv, mienh gamh nziex mienh se benx koux hopv, mv baac haaix dauh kaux Ziouv duqv yiem longx. Sorng mbuo nyei maengc nor, sorng mbuo gamh nziex mienh nor, mbuo zoux haaix nyungc dorngc mienh, zoux haaix nyungc dorngc mienh hnangv, hnangv nor mbuo hnangv koux nor nyei, caaiv ndau maaih koux, caaiv ndau maaih koux. Mv baac se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh oc, mbuo zoux ei Tin-Hungh nor, a'hneiv Tin-Hungh mienh, ninh daaih a'hneiv dongh mbuo zoux nyei aqv. Naaiv hnangv nor, a'jang mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei hungh wuov, zeiz hnangv. Mbuo nyei hungh dauh naaic ninh sienx Tin-Hungh nor, mv baac mv dangc zuangv mbuo lorqc. Mv baac dorh tengx ninh borng buoz dauh sienx Tin-Hungh daaih zuangv mbuo nzengc. Ninh da'yietv jiex dauh hungh mingh gorngv taux gorngv maengc naaic jienv, maengc naaic jaaix yiem mbuo deic-bung. Jiex daaih a'hnoi mbuo haiz taux oc, zorqv mbuo mangc taux nor, da'yietv jiex dauh div hungh dauh hnangv nor gorngv. Ninh sienx mbuo Tin-Hungh oc, ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih maengc oc, maengc naaic jaaix haic yiem Tin-Hungh bun daaih. Ninh gorngv taux oc hnangv nor. Liuz mbuo mangc taux lungh ndiev oc, zoux waaic nyei sic nyei mienh haaix dauh nzorng ninh aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei jien fouv, weic mbuo hungh jaa, weic mbuo jiu-baang, jang mbuo haiz taux naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv nyei, se gorngv meih zoux horpc nor, daaih zoux horpc duqv mi'aqv. Mv baac zorngv meih oix zoux ei mienh nor, yietc dauh mienh zoux duqv ei duqv mbu'ziex dauh? Mbuo mangc gaax mbuo deic-bung oc. Jiex daaih mangc gaax zoux ei mienh ei duqv mbu'ziex dauh? Mbuo nyei maengc mbuo yaac mv haih zoux ei mienh oc. Mbuo zuqc zoux ei Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo. Naaiv jienv oc, mbuo kaux haaix dauh? Mbuo kaux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc koux hopv mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mingh haaix ndau mbuo zuqc koux hopv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo bangc kaux Tin-Hungh naaic mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh. Mbuo haih kaux daaih gorngv Zaangc Diex oc, mbuo yaac haih kaux Yesu. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 14 zaang da'6 gorngv, cuotv liuz kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Cuotv liuz kaux Yesu mv maaih ganh dauh. Cuotv liuz Yesu norm mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv oc, da'yietv joux waac naaic naaic, mbuo haih kaux haaix dauh? Mbuo haih kaux Zaangc Diex, mbuo haih kaux Yesu Giduc, mbuo yaac haih kaux Singx Lingh. Singx Lingh oc, Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc gorngv Singx Lingh se yietc liuz caux mbuo yiem. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, Singx Lingh caux mbuo yiem aqv. Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Nzunc mbuo, mbuo zatv jienv oc, Singx Lingh mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv. Mbuo haih kaux Tin-Hungh Diex, Dorn caux Singx Lingh. Da'yietv wuov joux waac naaic hnangv nor. Da'nyeic joux waac naaic oc, mbuo haih kaux haaix nyungc? Mbuo haih kaux haaix dauh? Haih kaux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo haih kaux haaix nyungc oc? Mbuo haih kaux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou nyei waac oc, ninh nyei waac naaic ninh nyei juoqc setv. Mbuo buatc oc, mienh gorngv naaic mbuo mangc taux oc, mbuo gorngv mbuo wuov dauh siang-hungh naaiv, ninh gorngv ninh zoux hungh daaih ninh hnangv nor zoux. Ih zanc ninh zoux hungh daaih duqv yietc norm buoqc zaangc, ninh gengh ei jienv naaic zoux. Mienh gorngv, O, yie mbuo jangx duqv, gox haic, jangx duqv. Haaix dauh hungh jiex daaih gorngv ninh zoux hungh nor ninh laengz hnangv nor zoux, ih zanc ninh zoux hungh ninh hnangv nor zoux. Weic zuqc maaih ziex dauh oc, ninh mbuo laengz nyei mv baac mv ei jienv zoux. Mbuo oc, laengz camv gorngv fuoqc yiem mbuo nyei maengc naaic. Hnoi-hnoi mbuo maaih laengz nyei waac. Maaih deix mbuo laengz caux mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo gorngv fai fiuv sic, yie laengz ih hnoi dorh meih mingh naaiv. Laengz baac mbuo mv zoux. Corc mbuo mv zoux, ninh mbuo gorngv naaic mbuo gorngv nyei waac mv jienv oc, fai mv zien, ninh mbuo naaic mv jienv bun mbuo, ninh mbuo mv jaaix bun mbuo, ninh mbuo naaic hnangv nor mangc taux. Mv zeiz gorngv, orv, mbuo laengz liuz mbuo mv zoux, maaih mienh heuc mbuo zoux gauh jienv oc. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo laengz jienv waac caux mbuo fu'jueiv liuz, mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc nor mbuo tengx mienh zoux liuz aqv. Hnangv nor mbuo caux mienh horpc mi'aqv, mv baac mbuo fu'jueiv gorngv ninh mbuo naaic mv jienv. Mbuo laengz ziex nyungc oc, mbuo buatc mv daan gorngv hungh laengz, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo dorng jaa oc. Maaih dauh mienh ninh fiev fienx daaih yiem jienv ninh gorngv, yie zorqv nyei fangx an jienv dorng jaa fangx, ninh gorngv, meih mbuo dorng jienv Tin-Hungh laengz nyei waac, yaac dorng jienv zuangx mienh laengz nyei waac. Oc, hnangv nor laengz. Naaiv mbuo laengz ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh laengz jienv hnangv nor, ninh gengh ei jienv hnangv nor zoux. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang gorngv douc douc Tin-Hungh waac, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaiv, hnangv naaiv ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac naaiv hnangv nor. Meih zoux dorngc Tin-Hungh, meih koi daaih doqc, ninh daaih hemx meih, ninh daaih zorc meih, ninh daaih njaaux meih aqv. Se gorngv meih zoux duqv horpc, ninh daaih orn meih hnyouv aqv. Tin-Hungh waac naaiv hnangv nor, mv goiv yienc yiem zinh ndaangc caux ih zanc naaiv hnangv nor. Singx Nzung Sou 18 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, zoux yie kaux wuonv nyei dorngx, caux njoux yie wuov dauh. Yie nyei Tin-Hungh se yie nyei la'bieiv, dongh yie ndaauh kaux wuov dauh. Ninh zoux yie nyei torngv-baaih, dongh zoux qaqv njoux yie wuonv nyei dorngx, beu yie. Mbuo haih kaux Tin-Hungh, haih kaux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh se ninh gorngv nyei waac naaiv hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mienh kaux duqv meih gorngv nyei waac nyei fai? Mbuo zuotc Tin-Hungh nyei fai oc? Naaiv jienv nyei yie gorngv taux naaiv hnangv nor, nzunc baav yie oc, yie gorngv taux naaiv yie ganh lorqc bun mbuo mangc oc. Yie gorngv mbuox mbuo mienh oc, mbuo daaih naaiv fioux dorngx nduoh norm nor, maaih deix mbuo mv gaengh taux nduoh norm taux daaih. Yie nor da'hnangv ei jienv Janx gengh mangc jienv nduoh norm wuov zanc taux oc, nor mv piatv. Mv baac taux daaih nziouv lorqc. Maaih deix nor mbuo mv gaengh hiuv duqv ziangh hoc oc, hnangv diuh norm dorngx ziangh hoc ziangh hoc naaic mbuo mv piatv. Mv baac naaiv naaic mbuo haih piatv nyei. Da'hnangv mbuo buoqc zaangc, da'hnangv nyei zoux nyungc nyei oc, mbuo hiuv duqv ziangh hoc nyei. Naaic jienv nyei mbuo laengz nyei ngaengc waac, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, ninh hnangv nor laengz da'hnangv nor zoux. Naaiv da'hnangv nor mbuo buoqc zaangc mbu'ziex mong mbuo da'hnangv nor zoux. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc nyei, Tin-Hungh ninh hnangv nor laengz, ninh da'ei jienv wuov zoux, ninh nyei waac hnangv nor gorngv da'hnangv nor zoux. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic, se gorngv mbuo ei Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac, norm-norm buoqc zaangc mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo haiz Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh waac nor, mbuo nzunc nzunc mbuo taux naaiv mbuo haiz Tin-Hungh waac donv taux mbuo, kuinx taux mbuo, hemx taux mbuo, zorc taux mbuo nyei maengc. Mbuo haih kaux Tin-Hungh nyei jauv oc. Mv daan gorngv mbuo haih kaux Tin-Hungh nyei waac, haih kaux Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou hnangv gorngv, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv, weic bun yie haih ei jienv meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc. Naaiv naaic nor mbuo haih kaux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex diuc jauv oc. Mbuo haih kaux haaix dauh jauv, haih mingh haaix diuh jauv, haih yangh haaix diuh jauv oc. Maaih mbuo laaic duqv gorngv diuh diuh jauv mingh taux tin-dorngh mv zeiz oc. Yesu gorngv cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Hnangv nor jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih kaux haaix nyungc? Haih kaux Tin-Hungh waac, haih kaux Tin-Hungh jauv. Mbuo yaac haih kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Yiem Matv^tai Sou da'1 zaang 22 yiemc gorngv, Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Corc yietc dauh gorngv hnangv cuotv daaih doix naaiv zungv yietc nyungc oc. Mv baac dauh dauh douc waac mienh gorngv cuotv daaih doix nzengc oc. Mv zeiz Tin-Hungh ganh haih zoux, weic zuqc Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih, Tin-Hungh liuc leiz ziangx deix sic cuotv daaih. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo haih kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh hnangv nor gengh hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, meih zuangx nyei meih siou naaic, meih zuangx nyei meih siou, deix baav ih zanc meih mv duqv siou, zaih dangh nziouv zanc meih buangh Tin-Hungh, zaih dangh nziouv zanc oc, nyungc-nyungc meih zuangx nyei meih duqv siou. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo maengc hnangv nor mangc taux nyei. Mv daan hnangv da'faam joux waac naaic oc, weic haaix nyungc mbuo haih kaux Tin-Hungh? Oc, mbuo haih kaux dauh, zoux haaix nyungc kaux, kaux haaix nyungc? Weic haaix nyungc mbuo haih kaux Tin-Hungh oc? Weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Ziouv za'eix. Matv^tai Sou da'6 zaang da'10 yiemc gorngv, Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux, ninh gorngv, Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih nor. Nzunc baav naaic mbuo buatc mangc mv taux Ging-Sou gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv Tin-Hungh za'eix cuotv daaih longx sic, mv baac mbuo mangc naaic mbuo buatc mv benx longx nyei sic hnangv. Lungh ndiev naaic mbuo buatc nyei oc, se gorngv mbuo mv buatc kouv yiem deic-bung naaic, maaih longx nyei sic mbuo fai haih zieqv duqv. Mienh naaic corc mv zuqc diev kouv gorn ninh mbuo haih yienx. Mv zuqc hnangv dorn-faix naaiv zuqc nyanc dungz siaaux fai haih zieqv duqv die nyei en zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux njaaux taux mbuo nyei maengc hnangv nor, nyungc-nyungc cuotv daaih naaic ei jienv Ziouv za'eix. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih oc. Hnangv nor mbuo gorngv buatc waaic sic oc. Yiem waaic sic naaic, zorqv mbuo haih mangc taux nor, maaih longx sic yiem naaic waaic sic. Nyungc-nyungc oc, meih niouv cie zong jaax, yiem naaic meih zong, meih zieqv duqv ziex nyungc, Tin-Hungh goux jienv meih maengc fai oc? Meih maengc haaix jienv haaix jaaix fai? Fai haaix nyungc jaaix yiem meih maengc, meih yienc nzengc oc. Butv baengc yiem meih maengc, meih gorngv hnangv naaic maaih nyei fai oc? Zorqv butv baengc yiem maengc bun mbuo haih mangc taux gorngv maengc haaix jienv. Tauv qiex, mbuo gorngv mv haih tauv qiex, mbuo mangc taux qiex ndongc haaix jaaix. Maaih zaux mun, hiuv duqv zaux ndongc haaix jienv. Maaih buoz mun, hiuv duqv buoz ndongc haaix jienv. Liuz naaic, naaiv bun mbuo mangc taux nyei, weic mbuo haih kaux duqv Ziouv oc, caux bungx hnyouv ninh. Weic haaix nyungc oc mbuo haih kaux Tin-Hungh oc? Weic mbuo haih kaux duqv ninh. Singx Nzung Sou 62 zaang da'8 yiemc gorngv, O meih mbuo zuangx baeqc fingx aah! Oix zuqc zanc-zanc kaux Tin-Hungh, zorqv ganh nyei hnyouv yietc zungv mbuox ninh. Ninh ziouc, ninh gorngv ninh zoux mbuo nyei ndaauh-kaux dorngx. Ndaauh-kaux dorngx, ndaauh-kaux dorngx, ndaauh-kaux dorngx. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo baaux nzung, mbuo gorngv ndaauh-kaux dorngx oc. Maaih deix mbuo gorngv zuqc gorngv gorngv benx mbiex mi'aqv, ndaauh-kaux dorngx naaic haaix nyungc oc? Yiem naaiv baamh gen naaiv haaix nyungc kaux duqv wuonv oc? Mv maaih nyungc wuonv. Mbuo buatc taux, mv baac Tin-Hungh naaic dongh benx mbuo wuonv nyei gorn, mbuo haih kaux duqv wuonv ninh nyei waac, ninh zoux nyei sic. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc oc. Yiem Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'6 ninh gorngv, O Yaakopv nyei zeiv-fun aah! Yie Ziouv maiv goiv yienc. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih maiv zuqc mietc nzengc. Weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ninh mbuo zoux zuiz daaih maaih Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun ninh mbuo oc. Weic zuqc ninh mv goiv yienc, Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun ninh mbuo, ninh mbuo cingx mv zuqc mietc wuov zanc. Naaiv mbuo mangc taux Hipv^lu Sou ninh gorngv Yesu maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi. Mv goiv yienc nyei Tin-Hungh naaiv, mbuo mangc taux dongh yiemc Ging-Sou mbuo hoqc taux Yesu mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi. Yesu fai Tin-Hungh ninh haaix nor mv goiv yienc a'hnoi oc? Yesu mv goiv yienc a'hnoi oc, fai jiex daaih nyei ziangh hoc. Yesu se doz oc, ninh yietc liuz yiem. Ging-Sou ninh gorngv dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz Yesu zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh mv goiv yienc. Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc. Yesu mv goiv yienc a'hnoi. Mbuo mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnoi-hnoi zuqc yienc jienv mingh. Yienc jienv mingh zuangv jienv Yesu mingh oc. Mv baac Yesu ninh dunh yunh, ninh mv zuqc yienc. Yesu ninh ziepc zuoqv nyei oc, jiex daaih nyei ziangh hoc ninh mv yienc ninh fiem-fingx, ninh mv yienc ninh juoqc setv, ninh mv yienc ninh gorngv nyei waac. Naaiv mbuo buatc oc, weic jiex daaih nyei sic oc, weic jiex daaih nyei sic mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Liuz ih zanc oc, mbuo buatc ih hnoi nyei sic mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv duqv Tin-Hungh. Liuz hoz nqaang nyei sic mbuo yaac haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Naaiv nyungc zeiv oc, se gorngv maaih dauh mienh gorngv joux waac mbuox meih oc, ninh gorngv yietc joux waac mbuox meih liuz, ninh ei jienv naaic zoux nor, meih jiez gorn bungx hnyouv ninh aqv. Ninh gorngv, O, yie buangh meih yiem naaiv oc. Naaiv ninh buangh meih yiem naaiv yietc nzunc nor, meih jiez gorn bungx hnyouv deix ninh aqv. Ninh gorngv 10 nzunc oc, gorngv yie buangh meih yiem naaiv oc, 10 nzunc ninh daaih buangh meih yiem naaiv doix ziangh hoc oc, meih jiez gorn gauh bungx hnyouv ninh. Mv baac se gorngv ninh gorngv 100 nzunc nor, yie daaih naaiv buangh meih oc, 100 nzunc naaic gengh doix ziangh hoc, meih jiez gorn bungx hnyouv ninh aqv. Hnangv nor ninh mv daaih 100, 1000 nzunc nyei oc. Naaiv hnangv nor meih gauh fatv bungx hnyouv ninh aqv, weic zuqc nzunc nzunc ninh gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu Giduc nyei, Tin-Hungh nyei, nzunc nzunc ninh gorngv yiem loz-ngaengc waac jiex daaih nyei sic, nzunc nzunc ninh gorngv, ninh ei jienv nzunc nzunc ninh zoux nzengc, dunh yunh nzengc oc. Naaiv hnangv, Yesu ei jienv ninh gorngv ninh laengz nyei nzunc nzunc waac. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh oc, Zaangc Diex laengz jienv gorngv ninh oix bun ninh Dorn oc, ninh bun Yesu daaih, gengh bun Yesu daaih njoux. Ninh gorngv ninh Dorn oc, Yesu oix cuotv seix yiem haaix oc, maaih dauh sieqv dorn mv hiuv duqv jiex jangc dorn, gengh cuotv daaih doix nzengc. Gorngv ninh Dorn oix zuqc daic oc, oix zuqc daic liuz da'faam hnoi aengx nangh daaih oc, gengh cuotv daaih doix nzengc. Naaiv mbuo mangc taux se gorngv Yesu ei jienv ninh gorngv nyei laengz nyei waac nzunc nzunc oc, mbuo horpc zuqc bungx hnyouv ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh gorngv nzunc mbuo mv ei jienv zoux, gorngv 10 nzunc mbuo mv ei jienv zoux, gorngv 100 nzunc mv ei jienv zoux, meih mbuo jiez gorn lorqc ndortv bungx hnyouv ninh mbuo. Wuov nzunc naaiv mbuo zuqc zuotc oc, zuotc Tin-Hungh nyei nyungc, nzunc nzunc oc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo hoqc taux Yesu Giduc maiv goiv yienc ih hnoi. Jiex daaih nyei oc, mbuo buatc ninh mv goiv yienc oc, nzunc nzunc ninh gorngv nyei, ninh ei jienv nzunc nzunc nzengc. Mv baac yiem Ging-Sou oc, wuov dauh cing-nzengc nyei Ziouv oc, yiem loz-ngaengc waac cing-nzengc, yiem siang-ngaengc waac cing-nzengc, yiem gorn taux ih zanc ninh yaac cing-nzengc. Ninh mv goiv yienc oc. Yiem gorn taux ih zanc naaic, ninh mv goiv yienc. Ninh fih hnangv nyei oc, hnangv ih hnoi nor. Mbuo buatc zinh ndaangc mienh zaangc Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc zaangc Tin-Hungh, mienh gorngv zinh ndaangc daaih ganh nyungc fai ih zanc mv zeiz. Zinh ndaangc ninh mbuo daaih zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ih zanc ninh mbuo daaih zaangc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc oc. Ninh daaih oix mbuo sienx Tin-Hungh mienh, oix mbuo hiuv duqv ninh, oix mbuo hnamv ninh, oix mbuo ei ninh nyei lingc zoux. Yiem loz-ngaengc waac ninh gorngv baamh mienh aac, naaiv baamh mienh nyei gong oc, guai jiex dauh mienh cong-mengh oc, Solomon Hungh oc, ninh gorngv baamh mienh naaiv meih nyei mouz deic aqv, meih hiuv duqv Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei lingc zoux, naaiv yietc zungv mienh nyei gong. Mbuo buatc Maa^laa^ki oc, maaih deix ziex kang ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, gorngv hnangv nor dongh naaiv. Bun mbuo hiuv duqv baengh fim nyei zoux, bun mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Doix-doix mienh oc, sienx nyei mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv naaiv bun mbuo mangc taux ninh liepc daaih nyei lingc, liepc daaih nyei leiz naaic mv goiv yienc oc. Zeiz nyei, yiem loz-ngaengc waac oc, buov ziec fai ziec Tin-Hungh nyei lingc, ziec Tin-Hungh leiz oc. Mv baac yiem siang-ngaengc waac Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv yietc nzunc dorngx yietc liuz liuz. Ih zanc mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec. Mv baac dieh diuh lingc, dieh diuh leiz naaic mbuo daaih ei jienv Tin-Hungh waac nyei oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yaac weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh nyei eix bun taux ih jaax nyei mienh caux zinh ndaangc nyei ziangh hoc naaic fih hnangv nyei. Ninh oix mbuo hnangv nor ziangh, oix hnangv nor zoux daaih hnangv zinh ndaangc nor. Yiem zinh ndaangc ninh gorngv oix zuqc zoux cing-nzengc, yiem siang-ngaengc waac ninh daaih gorngv heuc zoux cing-nzengc. Oc, yiem loz-ngaengc waac oc, Mose gorngv mbuox baeqc fingx oc, oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Yiem siang-ngaengc waac Bide oc, da'yietv zaang 16 yiemc gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, oix mbuo zoux cing-nzengc. Mv gunv mbuo buatc mienh camv muangx Tin-Hungh waac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv gunv mbuo buatc mienh camv oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Buatc mienh camv ei Tin-Hungh, mbuo zuqc ei Tin-Hungh. Buatc mienh camv hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zaangc dongh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh oc. Mbuo ih hnoi zoux nyei tengx fai hoic mbuo njang hnoi nyei sic. Weic naaiv mbuo hnangv Yo^su^waa gorngv nor, Yo^su^waa ninh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv nyei yiem Yu^fe^ditv Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh fai oc, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai. Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong aeqv, yie mbuo oix zuqc fu-sux Ziouv. Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc. Mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang oix zuqc ginv. Mbuo oix fu-sux hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor fai? Fai mbuo mv buangv hnyouv zaangc dauh Tin-Hungh, mbuo oix nzuonx mingh zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh fai oc? Fai mbuo oix ginv hnangv Yo^su^waa nor, mbuo baeqc fingx mienh ginv zaangc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh, ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh. Mbuo buatc Yesu ganh nyei maengc zoux nyungc zeiv oc. Yesu ninh mv goiv yienc, weic zuqc ninh se doz benx dauh baamh mienh. Mbuo baamh mienh oix zuqc zanc-zanc goiv yienc, goiv yienc zuangv jienv Yesu camv jienv mingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hlo yiem sienx fim nyei jauv, mbuo zuqc hlo yiem hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac weic hiuv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei jiu-baang oc, maaih qangx longx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yietv sienx Tin-Hungh daaih oc, mouz laanh mienh horpc zuqc mingh hoqc Ging-Sou. Horpc zuqc daaih doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo maaih lungh ndorm zanc mbuo yaac maaih doqc Ging-Sou, lungh muonz zanc mbuo yaac maaih doqc Ging-Sou. Zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo hnangv haaix zoux horpc Tin-Hungh? Naaiv jienv jiex mbuo, mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo jiu-baang naaic mbuo hnangv naaiv zoux nyei, weic mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc hoqc taux, hoqc hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz hoqc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh lingc, ei jienv Tin-Hungh lingc nyei mienh mbuo ei jienv Tin-Hungh ziangh liuz zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Mv baac zorqv mbuo mv daaih doqc, mv daaih hoqc naaic, aqc duqv bun mbuo hiuv nyei. Aqc duqv bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Aqc duqv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix naaic hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang naaiv benx sai-gorx mienh naaic zoux daaih sung gorngv bun mbuo oc, bun mbuo mangc taux naaic, zorqv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oix bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh mienh hoqc hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, haih hiuv duqv Tin-Hungh haih hnamv naaic weic zuqc ei jienv Tin-Hungh lingc, hoqc Tin-Hungh nyei waac. Zoux daaih sung gorngv bun mbuo haih bieqc daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac oc. Liuz bun mbuo ganh ginv daaih hoqc. Mbuo haih sienx nyei oc, mv baac mbuo zuqc ginv daaih hoqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz bun mbuo haih ginv ei Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih yietc seix mienh mbuo hiuv duqv hnangv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie hiuv duqv meih nyei. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Zoux hnyouv oc, weic zuqc mbuo hnamv nyei fai, mbuo ei Tin-Hungh nyei lingc fai? Yesu gorngv dongh ei jienv Tin-Hungh nyei waac duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, biuv gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo buatc Yesu nyei maengc gorngv jienv mengh nyei. Da'faam nyungc oc, Yesu Giduc yietc liuz mv goiv yienc. Yesu Giduc naaic yietc liuz mv goiv yienc oc. Ninh hnamv mbuo, ninh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo, ninh laengz nyei waac bun mbuo naaic maiv goiv yienc. Mbuo a'hneiv gorngv haah, yie laengz ziex nyungc waac bun nyei dorn naaic deix baav maaih nyungc baav qangx yie goiv yienc mi'aqv oc. Mbienc deix bun yie nor yie yienc deix mi'aqv. Ninh nor mbuo yienc deix maaih deix mbuo goiv yienc, mbuo zungv mv laengz gorngv mbuo yienc. Mbuo cingx aengx dorh ziex nyungc daaih tengx jaiv jaiv. Mbuo gorngv, ih hnoi yie dorh meih mingh naaiv oc. Mbuo haiz mv oix mingh aqv. Mbuo gorngv, yie mv kungx. Meih maaih haaix nyungc gauh jienv jiex laengz meih nyei waac liuz dorh jienv meih dorn mingh, meih mv kungx? Mv maaih gauh jienv naaic, mv baac mbuo mv oix dorh mingh, mbuo aengx dorh ziex nyungc daaih gorngv. Mv baac Tin-Hungh mbuo laengz zingh gorngv Tin-Hungh, Yesu naaic yietc liuz maiv goiv yienc. Mv gunv gorngv jiex daaih nyei ziangh hoc, ih hnoi fai nqa'haav hingv oc, ninh mv goiv yienc. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo naaic mv goiv yienc. Mbuo gengh hneiv gorngv fungc oc. Baaux nzung wuov, meih hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz mv goiv yienc, ceng Ziouv naaic haaix dauh duqv daaih? Dongh naaiv oc, Yesu Giduc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi, ninh hnamv bun mbuo naaic. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Se gorngv maaih dauh mienh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo oix zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc naaic. Gengh hnamv zaaic ninh gorngv ninh laengz bun mbuo naaic gengh mv goiv yienc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 24 ninh gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se ziepc zuoqv nyei, ninh oix hnangv wuov nor zoux ziangx. Ziepc zuoqv nyei jauv gengh Yesu naaic ninh gorngv mv maaih haaix dauh ndongc ninh. Mbuo zuqc zuotc ninh oc, mbuo buatc Yesu ziepc zuoqv. Mbuo buatc ninh zoux nyei sic hnangv, weic Yesu Giduc zoux Ziouv, ninh maiv goiv yienc oc, njang hnoi, hnangv hnoi, yietc liuz nyei sic. Hnangv nor ninh waac hnangv nor gorngv, mbuo daaih hnangv nor hoqc. Yiem tin-dorngh ninh waac zungv yienc. Ninh gorngv lungh ndiev jiex nzengc mv baac yietc diemv ninh nyei waac zungv jiex. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv baamh gen naaiv haaix nyungc jienv jiex? Yie sienx gorngv jienv jiex naaiv baamh gen naaiv hoqc ninh nyei waac. Weic zuqc se gorngv lungh ndiev jiex nzengc mv baac ninh waac mv jiex nor, maaih leiz gorngv yiem wuov tin-dorngh oc, mv baac ninh waac daaih fih hnangv nyei. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc duqv nor gengh jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo hoqc ziex nyungc nyei zeiz hnangv, mv baac yiem wuov tin-dorngh zoux mv duqv oc. Yiem naaiv maaih qangx nyei mbuox mienh taux kuv fienx nyei, mv baac yiem wuov tin-dorngh mv zuqc mbuox mi'aqv. Yiem naaiv mbuo maaih qangx mbuo daux gaux oc weic mienh nyei, yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux mi'aqv. Weic zuqc tin-dorngh oc, dunh yunh nyei dorngx, yiem wuov tin-dorngh mienh, mouz laanh mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv maaih qangx yaac mv zuqc mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Yiem wuov Tin-Hungh hiuv duqv nzunc nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo mv zuqc tov mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei oc, weic Yesu Giduc hnangv nor naaiv gengh jienv gorngv se gorngv mbuo bun ninh zoux Ziouv oc, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo nzauh nyei sic maaih ziex nyungc nyei jauv naaic aqv, buatc oc zoqc jienv njiec. Matv^tai Sou ninh gorngv gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi sic. Njang hnoi nyei sic maaih njang hnoi gaux nzauh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dongh mv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi wuov dauh Tin-Hungh, njang hnoi nyei sic mbuo mv zuqc nzauh taux, weic zuqc ninh goux jienv njang hnoi sic nyei. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux nzauh aqv. Maaih mienh nzauh taux njang hnoi sic dongh mv gaengh cuotv nyei sic, mv hiuv duqv nyei sic, nzauh gorx ninh mbuo maengc hoic zuqc ninh mbuo maengc oc. Weic zuqc nzauh dongh mv gaengh cuotv sic, zungv mv cuotv sic, ninh mbuo ganh hnamv taux ninh mbuo ganh nzauh hnangv, zungv tengx duqv nyungc ninh mbuo maengc, nzauh zungv tengx duqv nyungc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv dongh mv goiv yienc njang hnoi dauh Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz baamh mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei, baamh mienh mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi sic. Mbuo oix hiuv duqv njang hnoi sic gorqv, mv baac mv maaih haaix dauh hiuv duqv, mv baac kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Hnangv Yaagorpc Sou gorngv taux nor, mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yaagorpc Sou da'feix zaang 14 yiemc ninh gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor, yietv cuotv dangh hnangv mitc mi'aqv. Weic naaic mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic, mbuo zuqc hiuv gorngv njang hnoi hnangv hnoi yie zoux naaiv, mbuo zuqc maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc nyei. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic, weic zuqc maaih hiuv duqv njang hnoi dauh Tin-Hungh goux jienv nyei. Naaiv naaic yietc zungv benx bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei sic nyei hnangv. Sorng mbuo hiuv duqv njang hnoi sic wuov dauh Ziouv nor, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei mbuo zoux nyei sic naaic. Mbuo mangc duqv jiez sin daaih yietc hnoi maaih hnoi jaaix nyei. Weic Yesu yietc liuz maiv yienc, mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh nyei mengh baeqc. Yiem mbuo zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh mbuo yangh horpc nyei jauv-louc. Cong-Mengh Sou da'faam zaang oc. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou. Mouz laanh mienh horpc zuqc jangx taux Cong-Mengh Sou da'faam zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc naaic. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic oix zuqc kaux Ziouv. Liuz ninh se dorh mbuo zoux nyei naaic yietc mbiec yietc mbiec nyei. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv dungx gorngv, Ziouv aah, bun yie hiuv duqv 10 hnyangx nyei sic. Mv baac mbuo kaux Ziouv nyei mienh naaic yietc mbiec yietc mbiec naaic ninh dorh jienv mbuo mingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, ninh ken jienv mbuo hnangv mbuo baaux nzung, Ziouv nyei buoz ken jienv mbuo oc. Naaiv naaic hnangv nor fangx naaic bun mbuo mangc taux jauv-louc hnangv nor. Mbuo yaac horpc zuqc bungx hnyouv dongh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh oc, yiem Maa^laa^ki Sou ninh gorngv ninh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Lungh ndiev zaangc nyei zienh naaic nyungc-nyungc zienh yienc jienv mingh. Mbuo buatc oc, maaih deix zengc deix nyaah, deix zengc deix mbungv, maaih deix longc buoz diu, longc buoz douz daaih yienc jienv mingh. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi yietc liuz mv yienc wuov dauh Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo haih kaux wuov dauh Tin-Hungh, kaux ninh nyei waac, kaux ninh laengz nyei waac. Fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, meih se ndaauh kaux nyei dorngx, caux weih wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuonv wuov dauh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'nyeic yiemc. Yesu ganh heuc mbuo kaux ninh. Ninh gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux yie Tin-Hungh. Sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yesu gorngv heuc sienx kaux ninh. Mbuo sienx kaux ninh nyei fai? Sienx kaux dongh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh, a'hnoi ih hnoi njang hnoi. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih kaux nyei oc. Maaih deix mbuo mienh oc, mbuo kaux ziex nyungc nyei. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo buatc mbuo mv horpc zuqc gamh nziex weic zuqc Yesu mv goiv yienc. Mbuo jiex daaih nyei sic, njang hnoi sic, hnangv hnoi sic, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mbuo horpc zuqc maaih lamh kaux jiex. Cuotv naaiv mbuo nyei maengc hnangv nor, Mv baac sienx Tin-Hungh mienh maaih camv gorn ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh waac, ninh mbuo kaux oc, kaux haaix nyungc? Kaux baamh gen nyei jauv, kaux ninh mbuo qaqv, kaux ninh mbuo buonv zeic, kaux ninh mbuo zinh zoih, kaux ninh mbuo maaih nyei sic. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo maaih baengc, maaih qiex dangx, m'deix sic haih tengx duqv mbuo nyei fai? Cuotv liuz Tin-Hungh oc, mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, maiv gunv oc mbuo nyei maengc naaiv maaih haaix nyungc, mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh nyei. Ih hnoi naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux hnangv Yesu nyei sai-gorx nor, mbuo buatc hnangv ninh mbuo zueiz jienv nzangv oc. Yesu bueix jienv nzangv oc, maaih domh nziaaux daaih, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv Yesu yiem jienv wuov naaic ninh mbuo haih kaux duqv wuonv nyei. Ninh mbuo duqv nzauh duqv daic loh, ninh mbuo heuc Yesu nyie daaih. Daic loh, meih mv cau fiem taux yie mbuo. Yesu hatc nziaaux hatc mbiungc, ninh gorngv mbiungc nziaaux zungv muangx oc. Zeix daaih ga'naaiv zungv muangx, mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv horpc zuqc gauh muangx Tin-Hungh. Mv baac maaih camv corc mv muangx. Mbuo daic loh, maaih domh mbiungc maaih domh nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv Ziouv caux mbuo yiem naaic, mv zuqc gamh nziex taux. Mbuo maengc yiem wuov koiv nor, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih, maaih domh nziaaux buonc daaih oc, mbuo mangc dingc Yesu nor, da'hnangv Bide nor oc. Ninh gorngv, Ziouv, meih nor bun yie yangh wuom. Oix yangh wuom oix zuqc cuotv nzangv oc. Ninh cuotv nzangv daaih mangc dingc Yesu gengh yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh yietv mangc ninh domh sic, yietv mangc wuov domh nziaaux, yietv mangc domh wuom-laangc oc, ziouc ndortv jienv njiec. Ninh ndortv jienv njiec, ninh heuc Yesu tengx ninh. Yesu liemh zeih sung buoz mingh tengx ninh. Ging-Sou ninh gorngv oc. Naaiv gengh bun mbuo mangc taux nyei, yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev mbuo muangx longx, yiem maiv wuonv nyei lungh ndiev mbuo haih kaux wuonv nyei Tin-Hungh. Yiem goiv yienc nyei lungh ndiev oc, mbuo haih kaux maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh naaic a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Naaiv hnangv nor, naaiv maaih haaix nyungc zorqv mbuo haih hiuv duqv taux naaiv, haih bieqc hnyouv taux naaiv oc, mbuo nyei maengc naaic gengh haih wuonv yiem Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic benx wuonv nyei gorn. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac, laengz zingh meih Ging-Sou. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, meih zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Se gorngv yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx wuonv nyei. Mv gunv maaih domh mbiungc, maaih wuom-laangc, maaih haaix nyungc sic buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, yie mbuo wuonv nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo haiz liuz yaac mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh, se hnangv mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-ziou, maaih mv dien sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo maengc lomh-lomh nyei mbaang nzengc. Yie mbuo nyei maengc naaiv haih mangc duqv mbiuv haih wuonv fai mv wuonv, mangc gaax yie mbuo kaux haaix dauh naaic dongh yie mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Duqv longx nyei ziangh hoc yie mbuo haaix dauh a'hneiv nyei, mv baac dongh buangh zuqc sic ziangh hoc naaic, mangc gaax yie mbuo hnangv haaix nor kaux, mangc gaax yie mbuo nyei maengc se ceix yiem haaix nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh ih hnoi oc, ceix yie mbuo nyei maengc yiem la'bieiv-baengh, bun yie mbuo kaux Ziouv dongh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, maaih mienh ninh mbuo kaux ninh mbuo maaz-cie zinh ndaangc, maaih mienh kaux ninh mbuo ngongh cie, maaih mienh kaux ninh mbuo zinh nyaanh, maaih mienh kaux ninh mbuo gong, maaih mienh kaux ninh mbuo biauv, maaih mienh kaux ninh mbuo saeng-eix, maaih mienh kaux ziex nyungc, kaux ninh mbuo fu'jueiv, kaux ninh mbuo muoz-doic, kaux ninh mbuo cien-ceqv, maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo kaux nyei. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo zuqc hnangv Fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz kaux Ziouv mienh nyei Tin-Hungh, mv baac yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, ninh mbuo haih gorngv meih se ninh mbuo Tin-Hungh nyei fai? Meih zoux ninh mbuo Ziouv nyei fai? Meih zoux ninh mbuo Njoux Ziouv nyei fai? Zaangc Diex, meih gorngv yie mbuo haih heuc meih zoux Aa Die, Aa Die, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo sienx kaux meih. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh nyungc jiu tong oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.